BMKG NTB mengeluarkan peringatan dini cuaca ekstrim, Senin, tanggal 9 Desember tahun 2024. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Abdul Hamid mengatakan warga diimbau tetap waspada ancaman bencana hidrometeorologi. Hujan lebat yang disertai angin kencang dapat menyebabkan sejumlah gangguan seperti pohon tumbang, kerusakan bangunan ringan, hingga genangan air. BMKG juga meminta warga menghindari berada di tempat terbuka saat petir menyambar demi menjaga keselamatan. Sejumlah wilayah di KSB berpotensi terdampak antara lain di selatan potensi angin kencang dan puting beliung dapat terjadi sewaktu-waktu. Berikutnya banjir dan tanah longsor yang pada musim penghujan di tahun-tahun sebelumnya terdapat titik rawan di sejumlah kecamatan. Pihaknya mengakui sementara ini intensitas hujan yang mengguyur wilayah KSB masih terhitung sedang. Di beberapa kecamatan hujan turun tidak setiap hari dan debitnya pun masih normal. Walau demikian, berkaca pada daerah lain di Pulau Sumbawa, dalam sebulan terakhir telah terjadi bencana hidrometeorologi seperti angin kencang dan puting beliung. Hamid menyampaikan agar warga selalu memantau perkembangan di lingkungan sekitarnya dan segera melaporkan jika ada kondisi yang berpotensi memicu terjadinya bencana alam. BMKG memperkirakan wilayah NTB berpotensi dilanda hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang disertai kilat atau petir dan angin kencang. Cuaca ekstrim tersebut diperkirakan mulai terjadi sekitar pukul 8.10 waktu Indonesia Tengah dan berlangsung hingga pukul 11 waktu Indonesia Tengah. BMKG mengimbau masyarakat agar tetap waspada terhadap dampak yang ditimbulkan, terutama di wilayah yang rawan banjir dan longsor. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.